Lok Sabha Speaker khanbagi matang da opposition amadi BJP na lusingba NDA lenga ki oiba tuan ba candidate thadok tuna Lamba Tounagadouri. Hayeng ayuk ki pung 13 tabada Lok Sabha ge house ta pangthok-kadouriba Speaker ge mikhal da NDA ge Maikei Dagi Om Birla putokpaga loina opposition ge Maikei Dagi Congress ki veteran leader K Suresh na mikhal asi Tounagadouri. Indian Express the report obagi matungina Deputy Speaker ge pharmacy opposition party ge MP amada pi bahai bu wafam da BJP ge Maikei Dagi yarakta badagi K Suresh pu Speaker ge mirep oina putorok pani hairi. BJP ge Piyush Goyal na pongdoki bagi matungina Speaker amasung Deputy Speaker haiba asi kanagumba political party natragana opposition party ge natte Speaker haiba si house pumbagi nei. Akhanaba political party amagi kanagumba akaknaba miyoi amabo Deputy Speaker ge pham pigedabani haiba condition asi matik sa de hairi. Abaromda Parliamentary Affairs Minister Kiren Rijijunasu Congress ki Maikei Dagi Speaker ki dama candidate puthorokpada nungaitaba phongdorokli. Panba yabadi Pro-Tem Speaker amadi Prime Minister Narendra Modi na wasak logduna 19 suba Lok Sabha gi ahanba session ngarang dagi haukibaga loinina House ki members singna MP ama oibagi wasak logduna lakhibani.